Estaden. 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 Titel. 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 Slis. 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 Samskipti. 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 Blautur. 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 Dark. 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 Flugvöllur. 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 Manna. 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 Lána. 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 Bekkjarfélagi. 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 Í staðinn. Í staðinn. Títill. Títill. Slys. Slys. Samskipti. Samskipti. Blautur. Blautur. Berg. Berg. Flugvöllur. Flugvöllur. Manna. Manna. Lána. Lána. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Ytri. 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 Ótrúlegt. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Undra. Undra. Undra.
Undra. Öld. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Vestur. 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 Vináttu. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Ennþá. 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 Ytri. Ytri. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Undra. Undra. Öld. Öld. Nú þegar. Nú þegar. Vestur. Vestur. Vináttu. Vináttu. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Ennþá. Ennþá. Útsýni. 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 Sjúklingur. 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 Þunglyndi. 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 Orka. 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 Reynsla. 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 Mistakast. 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 Kæra. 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 Skrifstofa. Skrifstofa.
Skrifstofa. Skrifstofa. Hæll. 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 Einmana. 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 Útsýni. Útsýni. Sjúklingur. Sjúklingur. Þunglindi. Þunglindi. Orka. Orka. Reynsla. Reynsla. Mistakast. Mistakast. Kæra. Kæra. Skrifstofa. Skrifstofa. Hæll. Hæll. Einmana. Einmana. Sigra. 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 Skrýmsli. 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 Dýrmætur. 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 Bagari. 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 Sime. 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 Klientur. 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 Ski. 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 Mataræði. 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 Aftur. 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 Vinna. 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 Sigra. Sigra. Skrýmsli. Skrýmsli. Dýrmætur.
Dýrmætur. Bakari. Bakari. Sími. Sími. Klíantur. Klíantur. Ský. Ský. Mataræði. Mataræði. Aftur. Aftur. Vinna. Vinna. Norður. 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 Þjófur. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Keðja. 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 Snjallt. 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 Vista. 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 Skipulag. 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 Kennari. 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 Stutt. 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 Máttur. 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 Norður. Norður. Þjófur. Þjófur. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Keðja. Keðja. Snjallt. Snjallt. Vista. Vista. Skipulag. Skipulag. Kennari. Kennari. Stutt. Stutt. Máttur. Máttur.
Pampus. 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 Fjórðungur. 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 Stöð. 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 Stigi. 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 Leikhús. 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 Hverfa. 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 Tilraun. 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 Kaffihús. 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 Krukku. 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 Fatlara. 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 Bambus. Bambus. Fjórðungur. Fjórðungur. Stöð. Stöð. Stigi. Stigi. Leikhús. Leikhús. Hverfa. Hverfa. Tilraun. Tilraun. Kaffihús. Kaffihús. Krukku. Krukku. Fatlara. Fatlara. Renum. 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 Leitoi. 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 Niðurstaða. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Pennavinur. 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 Varla. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Banka. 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 Byggir. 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 Endurnotkun. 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 Renewum. Renewum. Leiðtogi. Leiðtogi. Niðurstaða. Niðurstaða. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Pennavinur. Pennavinur. Varla. Varla. Átta sig á. Átta sig á. Banka. Banka. Byggir. Byggir. Endurnotkun. Endurnotkun. Bundin. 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 Reglulega. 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 Síðan. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Austur. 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 Alin. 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 Ráðgáta. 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 Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Kenna. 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 Bursta. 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 Bundin. Bundin. Reglulega. Reglulega. Síðan. Síðan. Í uppnámi. Í uppnámi. Austur. Austur. Alinn. Alinn. Ráðgáta. Ráðgáta. Skoðun. Skoðun. Kenna. Kenna. Bursta. Bursta. Dómi. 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 Spilla. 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 Frekar. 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 Mynd. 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 Jörð. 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 Framleiða. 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 Skíði. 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 Skemmtilega. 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 Hækka. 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 Kerfi. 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 Dómi. Dómi. Spilla. Spilla. Frekar.
Frekar. Mynd. Mynd. Jörð. Jörð. Framleiða. Framleiða. Skíði. Skíði. Skemmtilega. Skemmtilega. Hækka. Hækka. Kerfi. Kerfi. Heimurinn. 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 Vel. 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 Vekkur. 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 Dómari. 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 Sannarlega. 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 Virðast. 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 Námskeið. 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 Leyfa. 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 Hjarta. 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 Klassískur. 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 Heimurinn. Heimurinn. Vel. Vel. Vekkur. Vekkur. Dómari. Dómari. Sannarlega. Sannarlega. Virðast. Virðast. Námskeið. Námskeið. Leyfa. Leyfa. Hjarta. Hjarta. Klassískur. Klassískur.
Umferð. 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 Skipun. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Trúa. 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 Strand. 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 Tól. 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 Myndarlegur. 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 Fylgja. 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 Enda. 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 Til. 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 Umferð. Umferð. Skipun. Skipun. Skammast sín. Skammast sín. Trúa. Trúa. Strönd. Strönd. Tól. Tól. Myndarlegur. Myndarlegur. Fylgja. Fylgja. Enda. Enda. Til. Til. Þó. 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 Tungumál. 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 Þreyttur. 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 Festi. Festi. Festi.
Festi. Verkfall. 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 Skemmtun. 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 Fullkomin. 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 Dýrst. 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 Hefðbundin. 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 Stormur. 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 Þó. Þó. Tungumál. Tungumál. Þreyttur. Þreyttur. Festi. Festi. Verkfall. Verkfall. Skemmtun. Skemmtun. Fullkomin. Fullkomin. Dýrst. Dýrst. Hefðbundin. Hefðbundin. Stormur. Stormur. Einfalt. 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 Alltaf. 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 Stela. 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 Orsök. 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 Brut. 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 Sæti. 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 Frelsi. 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 Fána. Fána.
Fána. Fána. Turn. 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 Stöng. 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 Einfalt. Einfalt. Alltaf. Alltaf. Stela. Stela. Orsök. Orsök. Brút. Brút. Sæti. Sæti. Frelsi. Frelsi. Fána. Fána. Turn. Turn. Stöng. Stöng. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Önd. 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 Samuth. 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 Fáir. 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 Mótmæla. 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 Skipstjóri. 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 Hlutfall. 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 Ásamt. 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 Hringrás. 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 Flug. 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 Ein leið. Ein leið. Önd. Önd. Samúð.
Samúð. Fáir. Fáir. Mótmæla. Mótmæla. Skipstjóri. Skipstjóri. Hlutfall. Hlutfall. Ásamt. Ásamt. Hringrás. Hringrás. Flug. Flug. Beita. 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 Sérstniðin. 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 Þögn. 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 Þótt. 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 Árið. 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 Kross. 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 Visku. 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 Vinnustaður. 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 Sal. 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 Byðja. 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 Beita. Beita. Sérstniðin. Sérstniðin. Þögn. Þögn. Þótt. Þótt. Árið. Árið. Kross. Kross. Visku. Visku. Vinnustaður. Vinnustaður. Sal. Sal. Byðja. Byðja.
Baka. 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 Hraður. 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 Meðlimur. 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 Skyndilega. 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 Spegill. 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 Verða. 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 Rust. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Atöp. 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 Þakka. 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 Baka. Baka. Hraður. Hraður. Meðlimur. Meðlimur. Skyndilega. Skyndilega. Spegill. Spegill. Verða. Verða. Rust. Rust. Benda til. Benda til. Athöp. Athöp. Þakka. Þakka. Setning. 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 Meðal. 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 Armur. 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 Vandræði. Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Auka. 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 Vængur. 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 Haf. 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 Aðskilja. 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 Flugvél. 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 Dýfa. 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 Setning. Setning. Meðal. Meðal. Armur. Armur. Vandræði. Vandræði. Auka. Auka. Vængur. Vængur. Haf. Haf. Aðskilja. Aðskilja. Flugvél. Flugvél. Dýfa. Dýfa. Dalur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Kex. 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 Eigandi. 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 Heila. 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 Uppgötva. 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 Efni. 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 Hvergi. Hvergi.
Kverki. Kverki. Telja. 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 Borð. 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 Dalur. Dalur. Skiptast á. Skiptast á. Kex. Kex. Eigandi. Eigandi. Heila. Heila. Uppgötva. Uppgötva. Efni. Efni. Hvergi. Hvergi. Telja. Telja. Borð. Borð. Heiðarlegur. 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 Tapa. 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 Brána. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Veski. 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 Meða. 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 Hlut. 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 Ríkisborgari. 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 Grínisti. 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 Gröf. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tapa. Tapa. Brána.
Brána. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Verski. Verski. Meiða. Meiða. Hlut. Hlut. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Grínisti. Grínisti. Gröf. Gröf. Hreyfing. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Menning. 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 Trommur. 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 Svæði. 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 Fara. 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 Sjó. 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 Sjálfstæði. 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 Jarða. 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 Handrit. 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 Hreyfing. Hreyfing. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Menning. Menning. Trommur. Trommur. Svæði. Svæði. Fara. Fara. Sjó. Sjó. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Jarða. Jarða. Handrit. Handrit.
Ljúa. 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 Skófur. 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 Núverandi. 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 Skrifborð. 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 Frjósum. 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 Mæla. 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 Langt. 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 Meðan. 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 Flóð. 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 Vestu. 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 Ljúga. Ljúga. Skófur. Skófur. Núverandi. Núverandi. Skrifborð. Skrifborð. Frjósum. Frjósum. Mæla. Mæla. Langt. Langt. Meðan. Meðan. Flóð. Flóð. Vestu. Vestu. Tímaritið. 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 Halda. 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 Fortjöld. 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 Póstkort. Póstkort. Póstkort.
Póstkort. Keisari. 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 Kostnaður. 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 Keppni. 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 Erlendis. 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 Aska. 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 Mikið. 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 Tímaritið. Tímaritið. Halda. Halda. Fortjöld. Fortjöld. Póstkort. Póstkort. Keisari. Keisari. Kostnaður. Kostnaður. Keppni. Keppni. Erlendis. Erlendis. Aska. Aska. Mikið. Mikið. Útskýra. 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 Herra. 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 Kvöldmatur. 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 Skáldskapur. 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 Fest. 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 Mínus. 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 Erfitt. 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 Íta. Íta.
Ita. Ita. Sérstakt. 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 Suðurhluta. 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 Útskýra. Útskýra. Herra. Herra. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skáldskapur. Skáldskapur. Fest. Fest. Mínus. Mínus. Erfitt. Erfitt. Íta. Íta. Sérstakt. Sérstakt. Suðurhluta. Suðurhluta. Draugur. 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 Inni. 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 Umönnun. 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 Strax. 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 Byssu. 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 Gangstétt. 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 Borga. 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 Fjarlægð. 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 Bleikur. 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 Demantur. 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 Draugur. Draugur. Inni. Inni. Umönnun.
Umönnun. Strax. Strax. Byssu. Byssu. Gangstétt. Gangstétt. Borga. Borga. Fjarlægð. Fjarlægð. Bleikur. Bleikur. Demantur. Demantur. Tré. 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 Ræðu. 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 Hraði. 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 Meðaltal. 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 Ákveða. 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 Almennt. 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 Sterkan. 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 Liðið. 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 Hvorki. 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 Andaðu. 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 Tré. Tré. Ræðu. Ræðu. Hraði. Hraði. Meðaltal. Meðaltal. Ákveða. Ákveða. Almennt. Almennt. Sterkan. Sterkan. Liðið. Liðið. Hvorki. Hvorki. Andaðu. Andaðu.
Rólegur. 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 Píramída. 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 Saga. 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 Uppspretta. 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 Framkvæma. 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 Höfuðborg. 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 Klárt. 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 Aðgerð. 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 Brenna. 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 Átak. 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 Rólegur. Rólegur. Píramída. Píramída. Saga. Saga. Uppspretta. Uppspretta. Framkvæma. Framkvæma. Höfuðborg. Höfuðborg. Klárt. Klárt. Aðgerð. Aðgerð. Brenna. Brenna. Átak. Átak. Gras. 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 Æðislegt. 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 Formi. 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 Sofandi. Sofandi. Sofandi.
Sofandi. Raflaða. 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 Flytjanlegur. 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 Því. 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 Gráðugur. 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 Fljótt. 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 Góðgerðarstarf. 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 Gras. Gras. Æðislegt. Æðislegt. Formi. Formi. Sofandi. Sofandi. Raflaða. Raflaða. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Því. Því. Gráðugur. Gráðugur. Fljótt. Fljótt. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Röð. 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 Flugfélag. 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 Fangelsi. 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 Bókasafn. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Heilsa. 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 Kjúklingur. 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 Belti. Belti.
Belti. Belti. Tefja. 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 Kór. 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 Röð. Röð. Flugfélag. Flugfélag. Fangelsi. Fangelsi. Bókasafn. Bókasafn. Íttu á. Íttu á. Heilsa. Heilsa. Kjúklingur. Kjúklingur. Belti. Belti. Tefja. Tefja. Kór. Kór. Breiður. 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 Blása. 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 Lágt. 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 Forn. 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 Hoppa. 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 Styttu. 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 Tónlistarmaður. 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 Heiðursmaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ósk. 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 Breiður. Breiður. Blása. Blása. Lágt.
Látt. Forn. Forn. Hoppa. Hoppa. Styttu. Styttu. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Í gegnum. Í gegnum. Ósk. Ósk. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Borgarstjóri. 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 Míla. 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 Búast. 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 Álfur. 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 Byrja. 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 Guð. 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 Múrsteinn. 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 Tilgangur. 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 Gera. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Míla. Míla. Búast. Búast. Álfur. Álfur. Byrja. Byrja. Guð. Guð. Múrsteinn. Múrsteinn. Tilgangur. Tilgangur. Gera. Gera.
Leiðari. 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 Milljónir. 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 Elskaðir. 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 Stíl. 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 Lögfræðingur. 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 Lúa. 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 Vaskur. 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 Skýrsla. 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 Stríð. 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 Venda. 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 Leiðari. Leiðari. Milljónir. Milljónir. Elskaðir. Elskaðir. Stíl. Stíl. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lúa. Lúa. Vaskur. Vaskur. Skýrsla. Skýrsla. Stríð. Stríð. Venda. Venda. Átt. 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 Grár. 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 Uppskeru. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Útlendingur. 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 Heiðarleiki. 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 Athuga. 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 Fylla. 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 Svipað. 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 Skin. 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 Átt. Átt. Grár. Grár. Uppskeru. Uppskeru. Annað hvort. Annað hvort. Útlendingur. Útlendingur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Athuga. Athuga. Fylla. Fylla. Svipað. Svipað. Skin. Skin. Heil. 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 Gosið. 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 Veðurfar. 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 Fitu. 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 Öfund. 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 Mið. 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 Prósent. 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 Vindur. Vindur.
Vindur. Vindur. Vísindaleg. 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 Mála. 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 Heil. Heil. Gosið. Gosið. Veðurfar. Veðurfar. Fitu. Fitu. Öfund. Öfund. Mið. Mið. Prósent. Prósent. Vindur. Vindur. Vísindaleg. Vísindaleg. Mála. Mála. Hjálm. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Björt. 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 Eyðileggja. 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 Gler. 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 Menga. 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 Léttvæg. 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 Hestur. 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 Þungur. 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 Framtíð. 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 Hjálm. Hjálm. Halda áfram. Halda áfram. Björt.
Björt. Eyðileggja. Eyðileggja. Gler. Gler. Menga. Menga. Léttvæg. Léttvæg. Hestur. Hestur. Þungur. Þungur. Framtíð. Framtíð. Gjöf. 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 Mannfjöldi. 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 Staðreynd. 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 Þakk. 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 Vetur. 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 Hitastig. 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 Alþjóðlegt. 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 Ljótt. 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 Ráðleggja. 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 Blindur. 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 Gjöf. Gjöf. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Staðreynd. Staðreynd. Þakk. Þakk. Vetur. Vetur. Hitastig. Hitastig. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Ljótt. Ljótt. Ráðleggja. Ráðleggja. Blindur. Blindur.
Fótbolti. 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 Frí. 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 Bjarla. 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 Jarðskjálfti. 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 Dýfa. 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 Vöxtur. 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 Fagna. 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 Neita. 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 Fjársjóður. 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 Munur. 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 Fótbolti. Fótbolti. Frí. Frí. Bjarla. Bjarla. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Dýfa. Dýfa. Vöxtur. Vöxtur. Fagna. Fagna. Neita. Neita. Fjársjóður. Fjársjóður. Munur. Munur. Hugur. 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 Reiðufé. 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 Heppni. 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 Setningu. Setningu. Setningu.
Setningu. Baðherbergi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. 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 Gleðinlegur. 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 Ís. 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 Hægur. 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 Hugur. Hugur. Reiðufé. Reiðufé. Heppni. Heppni. Setningu. Setningu. Baðherbergi. Baðherbergi. Bankaðu á. Bankaðu á. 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 Gleðinlegur. Gleðinlegur. Ís. Ís. Hægur. Hægur. Óhreint. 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 Leið. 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 Hált. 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 Lest. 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 Rigning. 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 Leiðtogafundi. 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 Nema. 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 Hér að neðan. Hér að neðan.
Hér að neðan. Hér að neðan. Vissulega. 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 Hörmung. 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 Óhreint. Óhreint. Leið. Leið. Hált. Hált. Lest. Lest. Rigning. Rigning. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Nema. Nema. Hér að neðan. Hér að neðan. Vissulega. Vissulega. Hörmung. Hörmung. Dagatal. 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 Flugmaður. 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 Umslag. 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 Bjóða. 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 Alvöru. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Sauðfé. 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 Silfur. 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 Rött. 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 Dagatal. Dagatal. Flugmaður. Flugmaður. Sent.
Umslag. Umslag. Bjóða. Bjóða. Alvöru. Alvöru. Fyrir utan. Fyrir utan. Sauðfé. Sauðfé. Silfur. Silfur. Rödd. Rödd.